Azul, azul, i tikkelt nniḍen, surfut-iyi, uɣaleɣ-d srid nniḍen, akkagi, donc, ass-akini n wass n ssebt 12 yunyu 2021, nebda nettawi-d ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Azekka ad d-ilint kra n temliliyin, mbeɛd imi d-llant tiyiḍ, akken teẓram, ass n lexmis akini. Donc, llant-d kra n temliliyin anda Relizane terbeḥ Lmuludya n Wehran sin yiswiyen ɣer yiwen. Le PAC yexṣer deg unnar-is zdat n Sṭif tlata yiswiyen ɣer ulac. Belɛebbas terbeḥ deg wakal-is sin yiswiyen ɣer yiwen. Burǧ Buɛrariǧ terbeḥ timlilit-ines tis snat i tilɣuɣa-yakini zdat n Ɛin Mlila sin yiswiyen ɣer ulac. Timlilit n Qsenṭina akked CRB niqal heggan-tt-id, akka ad d-tili ass n lexmis akini, taggara reporté i wass nniḍen, am nettat akka am temlilit n Nahd akked l'USMA, i reporté xaṭer sɛant imyuraren yettikkin di l'équipe nationale des locaux, ara yuraren dɣa zdat n Liberia, mačči d le Bénin, mačči d Burundi, ad uraren ass n 17 akini, ass n 17 yunyu, ara uraren ɣef 8 n yiḍ deg unnar ajdid Olympique n Wehran. Voilà, dinna ara turar timlilit n Maǧid Buɣerra, tarbaɛt n Maǧid Buɣerra, donc, voilà, le match ara yilin d l'ouverture en quelque sorte officielle n unnar-agi n Wehran. En attendant, ncallah, ad neḥḍer ad yefteḥ unnar-agi-nni n Tizi Uzzu i d-izgan di Buxalfa. Dɣa ma nenna-d, ma newwi-d awal ɣef l'équipe nationale nniḍen, la sélection nationale n Mass Belmaḍi, iḍelli terbeḥ timlilit-ines tis 26, neɣ 26 temliliyin ur texsir ara, akka ara d-nini, xaṭer texdem balak les matchs nuls. Donc, terbeḥ terbaɛt n Tunes sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar n Rades, dihina di Tunes, iswiyen yewwi-ten-id Buneǧǧaḥ di dqiqa tis 19 akked Meḥrez di dqiqa 28. Donc, la première mi-temps i terbeḥ timlilit akini terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Akka ttwaliɣ, imdukal-nneɣ i d-yekkan niqal di srid amezwaru ur d-uɣalen ara, balak ur ẓran ara belli lansiɣ le direct-agi ajdid. Maɛlic. Ad nkemmel kan deg isallen i d-nḥawec, nniɣ-awen azekka, donc ad d-ilint temliliyin, gar-asent tin n la JSK akked Biskra, d yiwen n match yesɛan lqima tameqqrant, ma tebɣa la JSK, ma terbeḥ-it, ad teqqim di la course au podium. Ilaq ad terbeḥ bac ad teqqim di la course au podium, axaṭer tura le podium yeǧhed, teǧhed mliḥ la lutte fell-as. Akka ciṭuḥ ad d-nesmekti, ad d-nbeggen ayakini s ttawil le classement. Azekka ad d-tili temlilit diɣenni l'Olympique de Lemdeyya akked NC Magra, la JSM Skikda akked Lwidad n Tlemsan akked Lmuludya n Lezzayer, la JS Ṣawra. Azekka ara d-ilint temliliyin akini. Ad iniɣ kan, imi ara nxeẓẓer le classement, ma tebɣam ad t-id-twalim akka yid-neɣ, tura, imi terbeḥ iḍelli Sṭif, Sṭif tbeggen-d iman-is d tamezwarut, tesɛa 53 tnuqiḍin, turar 25 temliliyin. La JS Ṣawra mazal tesɛa yiwet temlilit ur tetturar ara, tezmer ad teqḍeɛ ar zdat. Lmuludya Wehran attan deg umkan wis tlata s 44 tnuqiḍin. CRB attan deg umkan wis rebɛa s 43 tnuqiḍin, d acu tesɛa tlata temliliyin en retard. La JSK tesɛa 41 tnuqiḍin kan, d acu tesɛa snat temliliyin en retard. en retard, yiwet ad turar azekka contre l'US Biskra, ma d tayeḍ contre CRB, nniqal ad turaren ass n 23 n yunyu akini, taggara akken la JSK ilaq ad turar timlilit-ines akk Tefriqt, la Coupe d'Afrique de la CAF, donc, ɣef wayakini, CRB teqbel bac ad tettwexxer temlilit akini. D acu kan, imi ara nxeẓẓer tura timliliyin yettwawexxaren, la JSK ad d-taf iman-is deg juillet, ad d-taf iman-is di lḥala ad teṣɛeb mliḥ. Acuɣef? Ad tesɛu tlata temliliyin en retard. CRB, akk d timliliyin icudden ɣer la 26e journée. La 26e journée ad d-tili ass n 18 akked 19 juin, u impossible ad turar la JSK, ixaṭer ad truḥ ar Yaoundé, anda ara turar timlilit-ines n lerwaḥ, aller, contre Coton Sport. Ma d timlilit tis snat ara yettwawexxren bla ccek, d tin ara d-yilin ass n 26 neɣ 27 juin, dinna i d-heggan ad d-tili temlilit tis 27 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Impossible la JSK ad turar timlilit-ines akked Lwidad n Tlemsan dagi deg unnar umenzu n novembre. Timlilit n wass wis 26 ad d-tili gar l'USMA akked la JSK deg unnar Ɛumer Ḥemmadi n Lezzayer Tamaneɣt. Meɛna ad tettwawexxer. Alors, snat temliliyin akini ara iṣeɛben mebla ccek, rnu-yas tin n CRB, la JSK ad tesɛu tlata temliliyin en retard, mbeɛd imi ara turar timlilit akini n Coton Sport tuɣalin. Ça va être vraiment difficile pour la JSK, amek ara tkemmel le championnat, axaṭer apparemment le championnat ad ikemmel ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen. La CAF ad twexxer tamsalt l'inscription les équipes ar les coupes africaines, ad twexxer arma d taggara n juillet, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen sya u sya, mazal c'est pas officiel, ur d-nnan ara, mais ayakini tura ad yeǧǧ tilɣuɣa ad tkemmel. Imi ara tkemmel, meɛna-s tirebbuyaɛ merra ad urarent timliliyin-nsent, ḥaca la JSK, axaṭer ya turar timliliyin iwexxren, ya turar le championnat, amek ara s-yeḍru, mebla ccek nettat d l'indis ara s-yeḍrun, d acu tura, ilaq diɣen ayen ara tt-yuraren, ilaq ur tettrat ara les points, ma tebɣa ad taẓ ɣer zdat. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, la JSK à la fin juin, après le match retour Coton Sport, elle va se retrouver avec trois matchs en retard contre le CRB, contre l'USMA, akked contre le Wydad n Tlemsan. Ça va être dur mbeɛd de rattraper parce qu'il y a des journées nniḍen ara d-yernun mbeɛd. Voilà, d wakini, nna-yas ad t-id-nessulini akkagi, u ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu i tettwalim di temsalt-akini. Ẓriɣ ma fetḥeɣ le Viber, normalement yefteḥ, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef wayakini. Yecba-d Rebbi l'image tikkelt-akini tleḥḥu kra, ad neḍmeɛ, ncallah, ad tkemmel akkagi. Aɣbel dans l'immédiat pour la JSK d Ṭubal, lḥala n Ṭubal. Apparemment, c'est pas grave, grave, meɛna ad iɣib azekka, waqila azekka ad iɣib, u ṭṭmeɛ imi ad yuɣal ad ikki di la Coupe de la CAF, timlilit ara d-yilin di Yaoundé. Akken teẓram, di Yaoundé ara tili temlilit-agi, mačči di Garoua, comme la dernière fois. Donc, ad d-tili temlilit-akini deg unnar iwumi qqaren, surfet-iyi ad d-jebdeɣ isem-is, annar, surfet-iyi, Eh oui. Voilà. Donc, annar iwumi qqaren Stade Ahmadou Ahidjo, Ahidjo, Ahmadou Ahidjo de Yaoundé, donc dinna ara d-tili temlilit akini ɣef 5 n tmeddit, normalement. Ketben-d le site la CAF à 16 heures, icba-d Rebbi, ɛla ḥsab akken t-id-nnan wiyaḍ di tewriqt officielle la JSK, ad d-tili ɣef 5 n tmeddit, donc di Yaoundé. Voilà. D waki i nezmer ad t-id-nini, ad d-nini diɣenni ɣef le match dɣa i d-iteddun n la Coupe de la CAF. Surfet-iyi, anda-t akkenni i d-heggaɣ bac ad d-nawi, maɛlic, ad nuɣal ar wayakini umbeɛd. Acu kan, ad d-nini ayen d-yerran lwelha diɣenni gar yiḍelli d wass-a deg uxxam n la JSK, d awal i d-yewwi bugaṭu n la JSK akked bugaṭu Maître Meftaḥ Lɛerbi, akked d ukunṭabli n la JSK, akked Maître Idir, huissier de justice, ɣef la tombola i d-tesheggi la JSK bac ad tessexdem. Tebda iḍelli, normalement, officiellement, ɛla ḥsab akken i d-nesla sɣur Maître Idir, tenna-d azal n 20000 les tickets ara d-theggi ad ten-tezzenz la JSK i wid yebɣan ad d-ikkin di la tombola-yakini. Donc, 20000, tenna-d déjà akkagi wwḍen-d 10000 les tickets. Tura tcontrôle-iten, c'est le huissier de justice qui contrôle, wa ad yexdem le cachet la direction akked le cachet ines nettat, bac akkenni l'opération ad tesɛu une crédibilité sans faille, c'est-à-dire ulac deg-s en quoi que ce soit, u diɣen i wana yawin ticket, txebber-d belli ma ulac, ixuṣ le cachet-ines, ça veut dire le ticket-nni ur yesɛi ara lmeɛna, ur d-yettekki ara di la tombola. Ɛla ḥsab akken d-sfehmen akkit diɣenni wid i d-ixedmen awal-agi, yiwet la vidéo n la JSK, donc la chaîne web la JSK, nnan-d belli kul atiki ad yesɛu trois souches. Yiwet ad tt-id-fken i win ara tt-yaɣen, tis snat ad teqqim ar ukunṭabli, tayeḍ ad d-ikki di la tombola. D acu kan, sfehmen-d wid yebɣan ad wezzɛen, ad ikkin di l'opération akini, ad zzenzen ayen akini, les tickets akini, ad d-nesmekti kan kul yiwen azal n 1000 dinar, 1000 dinar. Donc, wikini akkit, ilaq, ma d tidukliwin, ilaq ad d-awint l'agrément nsent, une copie de l'agrément, ayernu diɣenni ad d-awint, ad ken-ǧǧeɣ axir ad d-nsel d acu i d-nnan ɣef wayakini, ɣef l'opération akini, ma tebɣam ad s-id-nsel akkagi lwaḥid. Xedmeɣ-d l'enregistrement-nni, heggaɣ-t-id, normalement ad s-id-nsel i axir, surfet-iyi, surfet-iyi, anda ara t-id-afeɣ? Ay, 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 ay. Surfet-iyi dqiqa, ad t-id-afeɣ, ad as-id-teslem d acu i d-nnan ɣef l'opération akini. Voilà, l'opération tombola, surfet-iyi. Ay, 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 dqiqa, bac ad s-id-teslem i axir exactement d acu i d-nnan ɣef temsalt akini. Voilà. Hata. Ad tt-id-nawi ɣer da. Voilà. Voilà. Tura ad s-id-nsel d acu i d-nnan exactement ɣef l'opération akini. Aslewt-asen-id. Amezwar ad d-ihedṛen d Maître Meftaḥ Lɛerbi. Nekkini bɣiɣ juste ad wen-d-iniɣ belli la JSK tura i d-tewwi les tickets-agi ara nezzenz à partir d'aujourd'hui. Donc, ad d-sfehmeɣ kan ɣef amek ara nezzenz les tickets-agi, soit i les associations, neɣ les commerçants, neɣ les particuliers. Donc, pour les associations, ilaq ad d-awin l'agrément akked le cachet. Pour les commerçants, ad d-awin le registre de commerce akked le cachet-nsen, plus une photocopie, une pièce d'identité. Pour les particuliers, un extrait de naissance et une photocopie de la pièce d'identité. Ayen yeɛnan les associations akked les commerçants i yebɣan ad zenzen les tickets-agi di tudrin-nsen, neɣ di les communes-nsen, neɣ di les daïras, nekkni, une fois wwin-d le dossier-agi complet, ad sen-nexdem une convention, atan le spécimen, nestenya-t akked un commerçant di le détail de pièces détachées. Nessefhem-d akk acu yellan, yewwi les tickets, nestenya la convention yid-s, en attendant ad ɣ-d-yerr les souches des tickets vendus. Donc, nekkni, amek i wen-d-nniɣ tazwara, nekkni nebɣa ad nmudd une crédibilité, ad nmudd un cachet officiel i l'opération-agi tombola tagmat i texdem la JSK. Donc, tura ad fkeɣ awal i Maître Idir, huissier de justice, d netta i yestkelfen s l'opération-agi. Donc, i tazwara, ad s-iniɣ mreḥba i Maître Idir ar uxxam-nwen, ar uxxam la JSK. Ncallah afud igerrzen. Azul fell-awen merra, wigad yellan daki, azul merra les supporters n JSK, anda ma llan, ama daki, ama berra n tmurt. Ass-a aql-aɣ gar-awen ilmend tombola tagmat i d-organiser la direction de club JSK. Ur ncekker aṭas aṭas imi ɣ-d-neddeh ad nili gar-awen, u ad nsuivi l'opération-agi bac ad s-nefk la crédibilité. Bɣiɣ kan ad sfehmeɣ i les supporters belli que la direction JSK tessewjed-d pour le moment 20 000 tickets, dont on a réceptionné akka tura 10 000 tickets, que j'ai contrôlé moi-même, 10 000 tickets un par un. Chaque ticket nparafi-t s deffir. Bɣiɣ kan ad sfehmeɣ daki les supporters n JSK, meqbel ad ruḥen ad aɣen ticket, ad t-contrôlin, ad t-afen s deffir yesɛa akka, voilà, iparafi. C'est le cachet la direction, c'est le cachet l'huissier de justice. U ad t-yaf ar zdat-agi, voilà. Ad t-yaf ar zdat-agi, yesɛa trois souches. Les souches-agi, ncontrôle-iten akk, yella numéro de série, ncontrôle-iten. Bon, la souche-agi tamezwarut ad truḥ à la comptabilité. La deuxième souche pour le tirage au sort. La troisième ad teddu d le ticket ad yaɣ le supporter-nneɣ. Ilmend n waya, bɣiɣ ad sfehmeɣ kan i les supporters ad rren ddehn-nsen. Ma yaɣen ticket-agi, chaque ticket ad yafen yesɛa les conditions akka i d-nessefhem, sera un ticket annulé sɣur-neɣ. Daki di la direction. Ma yella d le tirage au sort, ncallah, ad yili le 24 juin 2021, en live, sur la page officielle JSK. Ncallah, ad ilin les supporters n JSK di ttiɛad, ad suivin l'opération-agi, ad nsuivi même nekkni en direct. Azul merra fell-awen, alaslama-nwen les supporters de la JSK, alaslama-nwen igad yaɣen les tickets la tombola. Ad awen-d-sfehmeɣ tura la procédure amek ad tili. Wina, les associations yakk d les commerçants ad iruḥen ad awin les tickets, ad ruḥen ɣur-i, ad awin les tickets, ad nesni la convention gar-aneɣ. Umbeɛd ad ruḥen wagad i yewwin les carnets, ad ruḥen. Donc, win yaɣen le ticket, ad yaɣ kan tamezwarut-agi. Netta yesɛa deux souches. Yiwet la souche i tombola, tayeḍ ad teqqim d la souche di la comptabilité. Une fois nexdem l'inventaire n wayen i nsan, ad nmuqel la somme i yellan, ad ruḥeɣ akked le commerçant-nni, neɣ le président de l'association, ad nruḥ ɣur la banque, ad iversi idrimen netta. Et il aura une copie de l'avis de versement. Kra daki yakk, ad t-id-nrésumi, ad nefk le bilan final. C'est bon. Voilà, teslam-d donc i ukunṭabli d aneggaru, i tlemmast d madame, neɣ maître Idir, l'huissier de justice, d nettat i d-yewwin awal. Amek ara d-tili akkit l'opération-akini, donc l'opération n tombola. D acu tombola, akken teẓram d acu ara d-tawi, tamezwarut, il y a cinq packs VIP, c'est des invitations bac ad d-ikkin di la demi-finale i d-itteddun contre Coton Sport. Xemsa les cadeaux, l'électroménager, cuisinière, frigo, et cetera. U 15 ad awin les maillots n la JSK, bien sûr, avec un numéro, et cetera. Donc, d wakini i d-xedmen bac ad d-tili la tombola-yakini, akka wen-id-nniɣ, teslam-d i Maître Idir, azal n 20000 les tickets, donc, i d ara d-tuqem la JSK, ara d-tessufeɣ, 10000 déjà wwḍen-d, donc, tura, voilà, tura, amek ara nezzen, wara zzenzen, c'est un peu compliqué akken t-id-fehmeɣ nekkini, mais on sait jamais, axaṭer bac ad s-demander un commerçant, neɣ awi-d registre de commerce, oui, vraiment, il faut qu'il y ait, ad yili iṣeḥḥa mliḥ wul-is ɣer la JSK, ad yenneɛtab, yernu d netta yawin, ad iversi ɣer la banque, et cetera. Donc, les choses ne sont pas simples, akken tent-ttwaliɣ nekkini. C'est mon point de vue, hein. Mačči bac nniɣ-t-id kan, l'opération, inchallah, ad tenǧeḥ, je n'ai rien contre nekkini, mais icba-d Rebbi, tezeyyer mliḥ. Ma tebɣam, ad nɛiwed ad as-id-nesɛeddi l'enregistrement akini i d-wwin yimḍebbren akini, ad nɛiwed ad as-id-nsel, ulac fell-as. Juste, ad wen-d-iniɣ belli la JSK tura i d-tewwi les tickets-agi ara nezzenz à partir d'aujourd'hui. Donc, ad d-sfehmeɣ kan ɣef amek ara nezzenz les tickets-agi, soit i les associations, neɣ les commerçants, neɣ les particuliers. Donc, pour les associations, ilaq ad d-awin l'agrément akked le cachet. Pour les commerçants, ad d-awin le registre de commerce akked le cachet-nsen, plus une photocopie, une pièce d'identité. Pour les particuliers, un extrait de licence et une photocopie de la pièce d'identité. Ayen yeɛnan les associations akked les commerçants i yebɣan ad zenzen les tickets-agi di tudrin-nsen, neɣ di les communes-nsen, neɣ di les daïras, nekkni, une fois wwin-d le dossier-agi complet, ad sen-nexdem une convention, atan le spécimen, nestenya-t akked un commerçant di le détail de pièces détachées. Nessefhem-d akk acu yellan, yewwi les tickets, nestenya la convention yid-s. En attendant, ad ɣ-d-yerr les souches des tickets vendus. Donc, nekkni, amek i wen-d-nniɣ tazwara, nekkni nebɣa ad nmudd une crédibilité, ad nmudd un cachet officiel i l'opération-agi tombola tagmat i texdem la JSK. Donc, tura ad fkeɣ awal i Maître Idir, huissier de justice, d nettat i yestkelfen s l'opération-agi. Donc, i tazwara, ad s-iniɣ mreḥba i Maître Idir ar uxxam-nwen, ar uxxam la JSK. Ncallah afud igerrzen. Azul fell-awen merra, wigad yellan daki, azul merra les supporters n JSK, anda ma llan, ama daki, ama berra n tmurt. Ass-a aql-aɣ gar-awen ilmend tombola tagmat i d-organiser la direction de club JSK. Ur ncekker aṭas aṭas imi ɣ-d-neddeh ad nili gar-awen, u ad nsuivi l'opération-agi bac ad s-nefk la crédibilité. Bɣiɣ kan ad sfehmeɣ i les supporters belli que la direction JSK tessewjed-d pour le moment 20 000 tickets, dont on a réceptionné akka tura 10 000 tickets, que j'ai contrôlé moi-même, 10 000 tickets un par un. Chaque ticket nparafi-t s deffir. Bɣiɣ kan ad sfehmeɣ daki les supporters n JSK, meqbel ad ruḥen ad aɣen ticket, ad t-contrôlin, ad t-afen s deffir yesɛa akka, voilà, parafi. C'est le cachet la direction, c'est le cachet l'huissier de justice. Yal tifert zdat-agi, voilà. Ad yaf ar zdat-agi, yesɛa trois souches, les souches-agi, nkunṭruli-ten akk, illa numéro de série, nkunṭruli-ten. Bon, la souche-agi tamezwarut ad truḥ à la comptabilité, la deuxième souche pour le tirage au sort, la troisième ad teddu akked le ticket aya le supporter-nneɣ. Ilmend n waya, bɣiɣ ad sfehmeɣ kan i les supporters ad rren ddehn-nsen, ma aya les tickets-agi, chaque ticket, aya akken yesɛa les conditions akka i d-nessefhem, sera un ticket annulé sɣur-neɣ. Dagi di la direction. Ma yella d le tirage au sort, ncallah, ad yili le 24 juin 2021, en live, sur la page officielle n JSK. Ncallah, ad ilin les supporters n JSK di ttiɛad, ad suivin l'opération-agi, ad nsuivi même nekkni en direct. Azul merra fell-awen, ala slama-nwen a les supporters de la JSK, ala slama-nwen i gad aya les tickets n la tombola. Ad awen-d-sfehmeɣ tura la procédure amek ad tili. Win les associations yakk d les commerçants ad iruḥen ad awin les tickets, ad ruḥen ɣur-i, ad awin les tickets, ad nesni la convention gar-aneɣ. Umbeɛd ad ruḥen wagad i yewwin les carnets, ad ruḥen. Donc, win yaɣen le ticket, ad yaɣ kan tamezwarut-agi. Netta yesɛa deux souches. Yiwet la souche i la tombola, tayeḍ ad teqqim d la souche di la comptabilité. Une fois nexdem l'inventaire n wayen i nesɛa, ad nmuqel la somme i yellan, ad ruḥeɣ akked le commerçant-nni, neɣ le président de l'association, ad nruḥ ɣer la banque, ad iversi idrimen netta. Et il aura une copie de l'avis de versement. Kra dagi yakk, ad t-id-nrésumi, ad nefk le bilan final. C'est bon. Voilà, teslam-asen-id amek akkit ara tili la tombola-agi-nni. Nniɣ-awen, c'est compliqué un peu, mais espérons que ça va marcher. D acu kan, le tirage au sort, donc, wid ara yawin atiki ad yejmeɛ la souche-ines i netta, imi ara d-teffeɣ yiwet, xaṭer ad tjemɛen i la tombola, tayeḍ ad truḥ ɣer ukunṭabli n l'équipe. Donc, tinna, la souche-nni ara d-tirin mbeɛd, imi ara d-tirin, ma tṣaḥ-d numru-inek, numéro de série, numéro le ticket, ma teffeɣ-d keččini ara yawin, en fonction d lemzwir, xemsa imezwura, umbeɛd 15, umbeɛd wiyiḍ, akken teẓram, akken t-id-nnan, pour la tombola-yakini. U diɣenni, donc, le tirage au sort ad yili mačči ass n 23 i t-id-annoncé la JSK abrid iɛeddan, ad yili ass n 24, ɛla ḥsab akken s-id-nesla i Maître Yidir. Ma d umbeɛd la finale ad awin, ad iɛiwed winnat amek i s-qqaren tirage au sort, ur neẓra ara si c'est avec le même ticket, neɣ d les tickets nniḍen ilaq ara d-aɣen wiyiḍ, bac akkenni ad d-ikin di la finale, donc ara d-yilin le 10 juillet, wa ad ddun d la JSK bac ad ddun d la JSK bac ad ḥeḍren la finale akini, mačči daki i tmurt-nneɣ, i tmurt i Lbénin normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, d wikini d isallen i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen sya u sya, donc, aɣbel ameqqran d timlilit ara d-yilin azekka contre l'US Biskra, normalement ɣef 7 tmeddit, iliwet di ttiɛad, ula d nekkni ad d-nili yid-wen, ad netbeɛ timlilit, bien sûr, wa d-nefk le bilan, wa d-nefk des informations. D acu kan, ad wen-id-iniɣ, aṭas deg-wen ur fkan ara lqima i winnat, i les likes ilaq ad txedmem. Tettwalim, ttruḥun daymen kra, aṭas i d-yekkan, xaṭer neqqar-d tiquranin, neqqar-d tiquranin, llan wid iɣaḍ lḥal, nekkni neqqar-d, nettawi-d, neqqar-d tiquranin s l'information. Nekkni mačči d askiddeb, mačči ur neskiddib ɣef yiwen, ur d-nessufuɣ leɛǧeb i yiwen. Akka xeddment kra les pages, ẓriɣ yettɣiḍ-iken lḥal imi ara wen-id-iniɣ akka, imahat llan wid yettɣiḍ lḥal, mais wid ifehmen ad ẓren belli les accusations gratuites, ça fait mal, ça me fait mal, ça m'a fait mal. Ḍemɛeɣ ɣer Rebbi ad ḥeḍreɣ, ad xellṣen akken ma llan. Ad xellṣen wigi n JSK seul contre tous, wid n Isallen JSK, winna takini diɣen yiwen Ṭemmina Karim, ur bɣiɣ ara même pas ad d-rreɣ isem-is n ṣṣeḥ, mais ad tfehmem, ad t-id-tafem, des accusations gratuites d'un gamin, d'un fou, ad t-id-ɛiwdeɣ, u ad t-id-iniɣ, c'est un fou, c'est un malade mental, surfut-iyi. Donc, ixeddem-iyi-d des accusations gratuites di les forums, di kul ḥaǧa. Nwekkel-ak Rebbi, wekkleɣ-ak Rebbi, am kečč am wiyiḍ merra, ḍemɛeɣ ad ḥeḍreɣ, ad txellṣem. Atan d awal lḥeqq, Allahu akbar, atan yudan d lɛica, ad nruḥ ad nẓall lɛica. Slewt-d i ccix. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, d ladan n lɛica iwumi d-teslam, d tiɣri i tẓallit, taẓallit d ddeɛa, d ddeɛwa, d ddeɛa en groupe neɣ individuel, kul yiwen ama deg uxxam-is, ama di lǧameɛ, wi bɣan lmumnin ad iqbel Rebbi s waṭas n ttwab d lḥasanat, ncallah ad iqbel Rebbi. Akken d-dɛiɣ nekkini i ixṣimen akini i d-ittawin awal, yir awal fell-i. Am yessaweḍ ifḍeḥ-iten-id Rebbi, xeddmen les lives di les toilettes, ḥacakum, ur sseḍḥan, ur nneḥcamen. Tura akka, walaɣ un live anda bloquin akk les commentaires bac ad d-isɛeddi yiwen commentaire, ad d-yewwet deg-i, ad diɣenni. Akka, d acu ara, wekkel-as Rebbi, ḍemɛeɣ alma sliɣ ixelleṣ lexlaṣa lɛali. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, mazal-aɣ aql-aɣ da, daymen ad aliɣ da, u Rebbi ad yili yid-neɣ, yid-i d wid ara d-yeqqimen yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.